Y bore yma hoffwn ni edrych gyda chi ar pennod 15 ac adnodau 17 hyd at 19. Yna daeth ato ei hun a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na ddigon o fara, a minnau yma'n marw newydd. Fe godaf ac fe af at fy nhad, a dweud wrtho fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn erbyn di, nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un o ddweision cyflog. Y trwy'r bethau, yr oeddwn ni yma yn pregethu, fe ddechreuon ni edrych ar Dameg hon, Dameg y mab y fradlon, neu Dameg y mab colledig. Ni'n edrych trwy'r bennod gyda'n gilydd dros yr wythnosau hyn. Ni wedi dweud mwy nag unwaith mae pwrpas y Dameg hon, fel y ddwy Dameg sydd yn blaenori'r Dameg, yw fod Duw yn llawenhau pan mae pobl yn edifarhau. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn y Dameg hon sydd tipyn hirach na'r ddwy cyntaf yn manylu ar beth yw Edifeirwch. Mae Duw yn llawenhau pan mae pobl yn edifarhau. Beth yw Edifeirwch? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi darlun byw iawn i ni yn y Dameg hon o beth yw hi i edifarhau. Beth mae'n golygu i edifarhau? Beth yw Edifeirwch? Dydw i ddim yn air cyffredin ydy y dyddiau yma. Edifeirwch. Falle glywch chi bobl yn dweud bod nhw'n edifar, ond yn gyffredinol. Oedd yn meddwl bod yn air cyffredin iawn. A hyd yn oed mewn cylchoedd Cristnogol, eglwysig, dydw i ddim meddwl bod yn cael cymaint o le a sylw y gylysyd. Ac wy'n dweud hynny oherwydd pan trown ni at y Testament Newydd, rydyn ni'n gweld fod yn air pwysig ac yn air allweddol i ni. Pan ddechreuodd yr arglwydd Iesu ar ei weinidogaeth, pan ddechreuodd e bregethu, beth oedd e yn pregethu? Beth oedd ei air cyntaf, llythrenol, ei air cyntaf i'r bobl? Mathew 4:17, o'r pryd hwnnw dechreuodd yr Iesu bregethu a dweud, edifarhewch. Hanes nesaf teyrnas nefoedd. Pan ddanfonodd ei 12 disgybl i bregethu ar genhadaeth. Beth oedd ei neges nhw i'r bobl? Marc 6:12. A hwy a eithant allan ac a bregeth asant ar iddynt
Edifarhau. Pan atgyfododd yr arglwydd Iesu, a dod at ei ddisgyblion cyn ei esgyniad yn ôl i'r nefoedd, a gadael y gwaith iddyn nhw, o bregethu ac o fynd â Christnogaeth i'r byd, beth oedd ei orchymyn olaf? Iddynt hwy, Luc 24 ac adnod 47. Luc 24, 47. A phregethu Edifeirwch a maddeuant pechodau yn ei enw ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Dyma'r neges iddyn nhw bregethu. Pam ddaeth Iesu Grist i'r byd o gwbl? Pam ddaeth e? Beth oedd ei genhadaeth e? Pam dod i'r byd yma? Wel, mae'n dweud wrthyn ni yn dydy e. Yn Matthew 9:13. Ni ddeithim i alw rai cyfiawn. Nid na pam wedi dod. Nid i alw rai cyfiawn. Wedi dod i alw rai, ond nid rai cyfiawn. Nid i alw rai cyfiawn a deithim. Ond pechaduriaid. I Edifeirwch. Pam dath e i'r byd? Ar ddydd y Pentecost. Pregeth cyntaf, allwch chi ddweud, wrth y bobl. Pan glywson nhw'n Pedr yn bregethu. Maen nhw'n gofyn y Pedr, beth ni fod i wneud? A mae Pedr yn dweud, blwmp ac ymlaen, Edifarhewch. Edifarhewch. Mae arglwydd Iesu Grist nawr yn y nefoedd, yn eistedd ar ddeheulaw Duw i dad. Beth mae e'n gwneud yn y nefoedd? Actau 5:31. Hwn a ddyrchafodd Duw a'i ddeheulaw yn dywysog ac yn iach awrwr i roddi Edifeirwch i Israel a maddeuant pechodau. Beth mae Iesu Grist yn neud yn y nefoedd? Mae e'n rhoi Edifeirwch i Israel, yw bobl a maddeuant pechodau. Un arall, allwn ni fynd mlaen a dyfynnu llawer. Ond chi'n cofio Paul yn pregethu yn Athen ar yr Areopagus ac yn dweud wrth y bobl yna bod Duw nawr yn gorchymyn, pob dyn. I beth? Beth yw'r gorchymyn? Yr un gorchymyn. Mae Duw yn gorchymyn. Mae yna un gorchymyn. Mae Duw nawr yn disgwyl i bawb i fyddhau iddo fe. Dyma fe. Duw yn gorchymyn ar i bawb Edifarhau. Mae rhaid i bawb Edifarhau. Dyma'r un peth mae rhaid i ni wneud cyn marw. Mae rhaid i ni Edifarhau. Os ydyn ni moyn maddeuant pechodau, mae'n rhaid i ni Edifarhau. Nawr, gweithaf yr holl adnodau hyn, gweithaf y dystiolaeth yma o'r Testament Newydd. I ni dal ar rhywbeth yno ni sydd yn gyndyn. I gredu. Mae rhywbeth yn dal ni nôl. Wel, efallai fod ei rai bobl. Mae i bobl ddrwg iawn, efallai. Ac i ni cael trafferth gweld bod hyn yn berthnasol i ni. Mae ei bobl ddrwg iawn, fel ni'n gweld. A diolch am hynny. Ond y broblem yw i ni'n ddrwg iawn.
yn un bechaduriaid. A dyna beth oeddwn ni'n gweld y tro diwethaf. Dyna pam o'n i'n dechrau y tro diwethaf gyda phechod. Mae rhaid i ni weld mae pechaduriaid i ni. Mae rhaid i ni weld mae y mab ifanca i ni nid i ni ddim mynd i Edifeirwch. A problem arall sydd gyda ni hefyd yw hyn. I ni'n dueddol i feddwl mae unwaith yn i ni'n gorfod Edifeirwch. Dydy hynny ddim yn wir. Dydy hynny ddim yn wir. Os daw pechaduriaid i ni, mae eisiau i ni Edifeirwch yn aml. Fe ddylsyn ni fod yn bobl edifeirio. Dyle hynny fod yn nodwedd ohono ni. Bobl edifeirio. Ni yw'r mab ifanca. Fi yw'r pechadur. Dyfe, mae fi'r pechadur. Fel yr wy'n wyneba i gael fario fel yr wy'n. Felly y tro diwethaf fel wedys i, fi yn ni'n ateb y cwestiwn hyn, beth yw'n pechod? Mae'r arwydd Iesu yn dechrau fel yna yn y disgrifiad o'r mab. A fe nodon ni hyn gyda'n gilydd y tro diwethaf. Chwe pheth am beth yw pechod yn nodweddion pechadur. 1. Gwrthod Duw. 2. Gwrthgilio. Ni'n mynd yn bell i ffwrdd o Dduw. Cilio o ddiwrtho fe. 3. Ni'n byw yn wastraffus os ni'n pechu. 4. Mae pechod yn dod pan mae gwasgfa'n dod. Pan mae newid yn dod. Os ddim byd dynnu. Mae pechod yn dueddol i wneud ni'n wallgo. A mae hynny'n glanio yn y diwedd. Gwai. Yn y diwedd. Iawn, weithiau ni'n meddwl oes dim byd i bechaduriaid. Maen nhw'n mwynhau i bywyd. Iawn, gyda'n nhw. Ond yn y diwedd, yn gynt neu'n hwyrach gyda rai, mae yna wai yn dod. Ni'n glanio lan gyda'r moch yn y pen draw. Ac felly ni wedi cyrraedd y cwestiwn. Beth yw Edifeirwch? Beth yw Edifeirwch? Be mae'n golygu i ni? Ydw i'n berson sydd wedi Edifeirwch? Ydw i'n berson edifeiriol y bore yma? Felly ni'n ail-afel yn y Dameg a 4 beth sydd gyda ni heddi i ateb y cwestiwn. Beth yw Edifeirwch? 2 beth y bore yma. 2 beth heno. 2 bwynt y bore yma. 2 bwynt heno. Felly, gadewch i ni ddod at y pwynt cyntaf. Cofiwch nawr beth yw'r cwestiwn ni'n ceisio ateb. Beth yw Edifeirwch? Beth yw Edifeirwch? Ydw i yn berson edifeirio? A'r peth cyntaf yw hyn. Edifeirwch yw pan ni'n dod i'n synhwyrau. Pan ni'n dod i'n synhwyrau. We come to our senses. Medd y gair, medd yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am y geiriau hyn. Maen nhw'n dod o ena i'r arglwydd i hun. A meddwl fe yn adnod 17 yn y stori rhyfeddol yma. A phan ddaeth ato ei hun. Mae'n llythrenol yn y Gymraeg. A'r phan ddaeth ato ei hun. When he came to himself. Ond beth mae'n golygu wrth gwrs yw. Pan ddaeth i'w synhwyrau. When he came to his senses. Medd Iesu Grist.
Mae Edifeirwch, ffrindiau diallwch, yn ymwneud â meddyliau. Dan fan hyn. Mae'n ymwneud â fan hyn. Mae'n rhywbeth sydd yn digwydd fan hyn. Yn gyntaf. Fan hyn a fan hyn. Mae'n ymwneud â'r ffordd rydyn ni'n meddwl. Mae rhywbeth yn gorfod digwydd yn ein meddyliau ni. Mae'n rhywbeth intellectual. Mae'n rhywbeth yn eich meddwl chi. Welson ni y tro diwethaf, fel wedi atgoffa chi yn barod, bod pechod yn ein gwneud i'n wasgof. Falle eich bod chi'n meddwl wrth i fi ddweud hwnna, bod hynny'n gor-ddweud. Ac falle nid y gair gorau wedi defnyddio fyna. Chi bod gwasgof yw un sen yn dyfyn. Gwasgof yw rhywun sydd ddim, wel, fel arfer i ni meddwl am rhywun gwyllt yn dyn ni, falle rhywun fel Lleng yn y Testament Newydd. Rhywun gwyllt, rhywun gorffwyll, rhywun sydd chi'n bod yn... chi ddim yn gallu reoli nhw. Ond beth i ni'n golygu wrth dweud gwallgof yw dydy chi ddim yn meddwl yn gywir. Hynny yw, mae salwch meddwl arnoch chi. Ni'n clywed llawer yn dyn ni y dyddiau yma am salwch meddwl, tosbrwydd meddwl, mental illness. A dyna lle ni'n dechrau. Chi'n gweld mae pechod ddim yn gwneud i ni feddwl yn iawn. Mae gyda ni dosrwydd meddyliol. A dyma disgrifiad Iesu Grist, nid fi sy'n neud hyn lanol. Dyma beth mae'r arglwydd Iesu yn dweud. Roedd y mab yma, roedd e ddim yn meddwl yn iawn, roedd rhyw salwch meddwl drosto fe. Roedd e fyna gyda'r moch, roedd e ddim yn meddwl yn iawn. Fel fi'n dweud, ni gyd yn clywed llawer am salwch meddwl y dyddiau yma. Ni gyd yn nabod rai, dyn ni. Ni gyd yn nabod rai sydd yn dioddef salwch meddyliol. Falle ni'n meddwl am bobl ni wedi nabod sydd wedi mynd yn hyn. Ac mae salwch meddwl yn dod iddyn nhw. Methu meddwl yn iawn. Methu resymu yn gywir. Mae'r syniad o'r reality yn mynd ar goll. Gyda nhw yn drist ofnadw yn dydy. Pan ni'n gweld hyn. Person sy'n methu uniaethu gyda reality. Mae yna reality newydd gyda nhw. Mae yna reality dychmygol gyda nhw. Mae nhw'n dychmygu pethau. Weithiau mae nhw'n dychmygu pobl. Weithiau mae nhw'n dychmygu bod nhw'n clywed pethau. Dyn nhw ddim yn ymateb i y reality sydd o'i flaen. Dyn nhw ddim yn ymateb i gyfathrebu yn aml. I chi'n ceisio siarad â nhw. Ond dyn nhw ddim yn gallu ymateb. Dyn nhw ddim yn y byd real fel petai. Mae pethau bach i weld yn fawr iddyn nhw. Mae pethau fawr i weld yn fach. Ac maen nhw'n ymddwyn wedyn yn wahanol. Oherwydd i diffyg gallu i reswm. Methiant i fyw gyda reality. Dyna beth ni'n golygu. Edifeirwch yw pan mae rhywun yn dod i'w synhwyrau. Pan mae rhywun yn dod i reality go iawn fel petai. Maen nhw'n dod i'w iawn pwyll. Ail-afael yn reality. Dyna beth yw Edifeirwch. Beth yw reality mwyaf yn ein bywyd?
Dyw yw'r reality mwyaf yn ein bywyd ni. Ac eto mae pobl yn byw fel petai e ddim yn bod. Fel petai e ddim yn bwysig. Dydy e ddim yn berthnasol I fi. Dyw e ddim yn ei meddyliau nhw. Dydyn nhw ddim yn siarad ag e. Dydyn nhw ddim yn gwrando arno fe. Dydyn nhw ddim yn ei fwynhau iddo fe. Dim diddordeb ynddo fe. Ddim yn meddwl yn iawn. Beth yw'r reality arall mawr yn ein bywyd ni, ffrindiau? Beth yw'r reality mwyaf amdano ni? Mae ein aid gyda ni. Ni'n gorff ydyn. Ond ni'n fwy na chorff. Ni'n fwy na anifeiliaid. Mae gyda ni ein aid rhagweddol. Ac eto, mae bobl yn byw yn ei byd bach o ffantasi nhw fel petai dim enaid gyda nhw. Dyn nhw ddim yn meddwl am ei enaid. Dyn nhw ddim yn darparu am ei enaid. Dim ond y corff. Mae eisiau dod i'n synhwyrau. Beth yw'r reality arall mawr yn ein bywyd? Ni'n mynd I farw. Ni'n mynd I farw, ddim bod yn morbid. Dyna gwir. Ni'n mynd I farw. Pob un ohono ni. Gan esgosodwy I ddyn I farw unwaith. Ni ddim yn gwybod pryd. Gobeithio bydd yn amser hir I ffwrdd I ni gyd. Ond ni'n mynd I farw rhyw ddydd. Ac eto mae bobl yn byw. Fel petai e ddim yn mynd I ddigwydd o gwbl. Fel petai nhw'n mynd I fyw am byth. Ddim yn byw yn y byd real. Meddi Iesu Grist. Ac wedyn wrth gwrs, yn olaf ar hyn, bod yna farn I ddod. Dyna reality. Mae yna farn yn mynd I ddod. Ni'n goffa rhoi cyfrif. Ni'n goffa sefyll o flan Duw rhyw ddydd a ateb iddo fe. Am beth ni wedi wneud gyda'r bywyd mae wedi rhoi. Dyna reality. Gosodwyd I ddynion farw unwaith. Ac wedi hynny, beth sy'n digwydd I chi wedi chi farw? Barn. Chi'n rhoi ateb I Dduw. Ac eto mae pobl yn byw fel petai dim byd yn mynd I ddigwydd. Dyna pam nhw'n byw fel maen nhw. Oherwydd, dyn nhw ddim yn mynd I roi cyfr. Ond mae rhaid I nhw. Bydd rhaid I ni. Rhyw ddydd. Byw mewn byd o ffantasi. Nid byw yn y byd real. Ni'n byw mewn rhyw fyd o gysgodion. Ac ni mas o iawn bwyll os ni fel hyn. Dyna beth fi'n cael ei wneud. Mae salwch meddwl arno ni. Dyn ni ddim yn resymu. Dyn ni ddim yn defnyddio hwn. Ni eisiau dyn o lan. Fi'n gweld, ni gyd yn meddwl bod ni mor gymhedrol. Ni gyd fel hyn. Ni gyd yn meddwl, wel, ni'n gymhedrol. Ni'n glyfar. Ni'n ddoeth. Ni mor gytbwys. Dyn hyn. Meddwl arglwydd Iesu Grist. Os ni'n byw fel hyn. Mae eisiau dod i'n synhwyrau. Mae eisiau deffro. Mae eisiau dechrau meddwl yn gywir.
Wel, oedd y mab yn meddwl, oedd e'n rhydd. Oedd e'n meddwl oedd e'n cwl. Oedd e'n meddwl popeth gyda i. Ac oedd e am gyfnod. A hyd yn oed gyda'r moch oedd am spel, am faint o amser, ni ddim yn gwybod. Ond nawr, meddwl arfer. Mae'n dod i'w sy'n hwyr. Os ydych chi eisiau rhywun yma sydd yn gwrando neu bod, dod i'w sy'n hwyr. Mae'r arwydd Iesu Grist yn disgrifio chi fel allan o'ch pwyll. Be bynnag i chi, dych chi ddim yn meddwl yn iawn. Dyna'r pwynt cyntaf. Am Edifeirwch felly. Mae'n rhaid i ni ddod un synhwyrau. Chyfo, mae'n berthnasol fel mi'n dweud, i Gristion. Falle fod yna Gristion yma bore yma'n gran fanau. Ond mi eisiau chi edifarhau. Mi eisiau chi dod i'ch synhwyrau. Chi ddim wedi bod yn meddwl yn iawn yn ddiweddar. Yw'r pethau hyn ddim yn eich meddyliau chi. Mi eisiau chi dod i'ch synhwyrau hefyd. Dau. Nid yn unig yma'n rhaid i ni ddod i'n synhwyrau, ond yn ail wedyn am beth yw Edifeirwch. Mae rhaid i ni wynebu y gwir amdano ni'n hun. Mae rhaid i ni wynebu'r gwir amdano ni ein hun. Nôl at y stori gyda'r mab yma. A phan ddaeth ato i hun, fe a ddywedodd, pa sawl gwas cyflog o'r eiddo fy nhad sydd yn cael ei gwalau gweddill o fara, minnau y marw o newydd. O'r diwedd, mae e'n dechrau sylweddoli rhywbeth amdano ei hun. Mae'n dechrau meddwl. A mae'r arwydd Iesu'n rhoi feddyliau i ni. Dyma beth oedd yn mynd trwy ben. Sawl gwas. Sawl gwas sydd gyda fy nhad. A mae'n well off na fi. Fan hyn. Beth ydw i'n neud? Dyna beth mae'n dweud. Beth yn y byd ydw i'n neud fan hyn? Beth sydd yn bod arna? A dyma yw Edifeirwch, ffrindiau. Dyma ran o Edifeirwch. Dyma le mae Edifeirwch yn dechrau. Wedyn i ddod i'n synhwyrau. Wedyn i ddechrau defnyddio'n meddyliau yn gywir am y pethau hyn. Y peth cyntaf yw dechrau edrych arno ni ein hun. Cymryd golwg hir a chywir arno ni ein hun. Edrych yn y drych yn dda. A gweld siwt i ni mewn gwirionedd. Achos i ni'n pallu gwneud hynny, chi'n gweld. Mae yna rhywbeth yna ni sydd yn stwfnig ac yn falch sy'n pallu gadael i ni edrych arno ni'n hun. Ni ddim yn licio fe. Ni'n olreit. Ni'n olreit. Allai am dopi. Dydy ddim mor wael â hynny. Mae'r adnoddau gen i. Mae popeth dan reolaeth. Mae popeth dan reolaeth. A di popeth ddim dan reolaeth. A dyw'r adnoddau ddim gyda ni. Ac Edifeirwch yw cydnabod hynny. Gweld hynny. Dydy pethau ddim yn dda hynny. Fel yma. O'r diwedd. Beth sy'n bod arna i? Beth sy'n bod arna i? Fel wedys i, pa mor hir oedd e, gyda'r mwch, cyn iddo fe ddod i'r sefyllfa hyn. Ddim yn gwybod. Ond fe wynebodd yr gwir. Dyna'r pwynt. Y gwir oedd e. Beth oedd y gwir? Oedd e'n starfio. Y gwir oedd e ddim yn mwynhau. Y gwir oedd e gyda'r mwch. Oedd e'n bron am marw. Dyna'r gwir. Y gwir oedd e bod yn ffwr. Nid wneud rhyw stori lan oedd e. Dyma'r gwir. Y gwir amdano fe ei hun. Fi'n peth gyda ni ffrindiau. Mae rhaid i ni wynebu'r gwir. Dyna'r pwynt. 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 Dy
amdano ni yn hun, ac am wyth o bobl sydd yn twyllio I hunain. Falle bod yna bechod yn eich bywyd chi. A mae eisiau chi ddeffro'r gwir am y pechod nhw. Yn twyllio chi, nid anwybyddiau. Edrych ar y hun. Edrych ar y hun. Ddim yn hapus. Dim heddwch gyda ti. Yn amser wynebu. Wynebu y gwir. Dyma beth ydw I. Sy'n nabod yn I. Mi'n methu rhyw i hyn. Mi'n methu neud dim. Does dim cryfder gen I wynebu hyn. Yn dod i'r pwynt yna. Lla ddim wneud dim byd am hyn. Dwi ddim yn gwybod os mae'n wir nawr, ond chi gyd wedi clywed am Alcoholics Anonymous. Mudiad sydd amri dal yn helpu pobl sydd yn dioddef oherwydd maen nhw'n gaeth I yfed alcohol. Ac oedd arfer fod yn wir, os ydych chi'n mynd atyn nhw am help, bydden nhw'n gwrthod roi help I chi. Oni bai, a'ch bod chi'n dweud wrthyn nhw, I am an alcoholic. Oedd rhaid I chi ddweud, I am an alcoholic. Pobl yn dod, mae problem gen I, ond wy'n oce, fi'n gallu ymdopi, na, diolch I fod. Ond os ydych chi'n dweud, I am an alcoholic, wedyn nhw'n helpu. Mae rhaid I ni ddod i'r pwynt yna. Lle I ni'n cydnabod. Fe ddim neud dim byd am. Mae eisiau help arna. Mae eisiau newid arna. Mae eisiau cryfder arna. Dwi ddim gen I. I am an alcoholic. I am a sinner. Fi yw y gŵr. Ac wedyn, nid yn unig wynebu, ond mynd ymhellach mae'r mab yma yn dyfed. Mae e'n cydnabod hynny. Mae'n cyffesu hynny. Mae'r arglwydd yn dweud beth mae'n mynd I ddweud wrth I dad. Ni agodau ac a af ac fy nhad ac a ddwyd am wrtho. Fy nhad pechais yn erbyn y nef. Fynd hwnna'n ddiddorol iawn gan yr arglwydd Iesu. Mae'n y stori. Dim eisiau fe ddod I mewn am y nef. Bydde fe'n ddigon da I ddweud pechais yn erbyn ti. Ond mae fel mae'r Iesu'n goffa dweud bod y bachgen yma bod yn ddychmygol. Mae wedi pechu yn erbyn y nef, yn yw'n erbyn Duw. Mae Iesu gysyn dod I mewn yn ei. Wy'n mynd I fynd nôl at fy nhad a pechu yn erbyn Duw. Dyna'r peth. Dyna Edifeirwch. Ffrindiau, wynebu'r gwir amdano ni hun, ond wedyn cyffesu hynny I Dduw. Nid I ni'n hun. Ni'n gwybod am di Dduw. Wi wedi pechu yn erbyn di. Dyna'r peth am bechod. Dyna'r peth gweithaf am bechod. Nid beth mae'n neud I ni, ond ein bod ni wedi pechu yn erbyn Duw. Yn erbyn di y pechais mewn Dameg. Bod hynny yn gwneud ni'n flin, bod ni'n galaru am hynny. Mae hwnna'n dod mewn. Ddim jyst bod ni'n flin achos ni'n flin amdano ni y problem yn. Nid yn flin achos yr amgylchiadau. Na, yn flin achos ni wedi gwneud rhywbeth yn erbyn Duw. Duw sanctaidd. Duw sydd wedi bod fel tad mor garedig yn rhoi'r oll bethau I ni. Ni wedi pechu'n erbyn di. Ydyn ni wedi dod i'r pwynt yna. Ni wedi bod ar ein gliniau a dweud yn erbyn di a pechod hyn. Dyn ni'n enwi pechodau penodol. Ych chi'n neud hynny, ffrindiau?
Ydych chi'n enwi pechodau penodol. I ddim jyst dweud o maddau fi'n o'n mae ei gyd, ond ydych chi'n cyffesu nhw yn enwi nhw yn unigol. Hwn, cyffesu i Dduw. Ac wedyn y peth olaf yn hyn, yn yr ail bwynt yma. Wynebu'r gwir amdano ni, cyffesu hynny ger bron Dduw. Ond wedyn, cydnabod nad ydyn ni'n heiddi dim hawliau gyda ni. Pechais yn erbyn y nef, ac wrth flaen dithau ac mwyach, nid yw deilw. Ni'n galw yn fab i ti. Dyma Edifeirwch. Dim byd gyda ni. Dim hawliau. Fi ddim yn deilw o dim byd. Cydnabod hynny o flaen Duw. Gorau allwn ni ddysgu yw i gael bod yn deithwas iddo fe. Wel, dim ond hanner ffordd i ni, ffrindiau, am beth yw Edifeirwch, a lecyn ni fynd ymlaen, ond gallwn ni ddim. Ni'n edrych ar y ddau beth nesaf sydd yn fwy cadarnhaol heno. Ond, cyn i ni orffen, unwaith eto, beth ni wedi gweld, Edifeirwch yn lle cyntaf yn dod i'n synhwyrau ac yn ail wynebu beth i ni mewn gwirionedd. Os eisiau hynny arno ni, wel os mi eisiau hynny, os eisiau hynny'n arbennig ar rhywun a bore yma. Os eisiau rhywun edifarhau am rhywbeth yn arbennig. Os rhywun heb edifarhau o gwbl, beth wedi edifarhau? Wel, dewch i'ch sylwi. Heddi. Dim ond yn cymryd eiliad, chi'n gweld, yn eich meddwl, i ddod. Dechrau meddwl am y pethau hyn yn gywir. Ac wynebu beth i chi. Dim cuddio o flaen Duw. Just cydnabod o flaen Duw. Beth i ni mewn gwirionedd. Mae'r diwedd o'r ras i ni. I edifarhau.